Ia o mātou whaalolongo I lau a whionga pa ia I nei tai au. I lau suafa Iesu. Amen. Salamo no matau pu mua. Na leono fai upu. Tato fai tau whatasi ai. I lo te lo tātou o taulo toina, ia e tātou whai tau whatasi ai ia. A ia le tangata e le savali de whiriwhiringa e a mi o leanga. E le tu foi o ia le ala o e angasala. E le no foi no fo e tauemu. Ai nau o ia le tūra fono I ova. E mafau foi o ia le na tūra fono I le ao a toa ma le pō. O ia foi e whapei o le la au o tuto I tawhatawhaane o vai tafe. E fua mai o na fua I ona la watau. E le to uru foi o na lau. E manu ia foi mea umana te whaia. E le whapea o e ami o le anga. A e peo o puti o seito I lato o le lea matangi. O le mea lea e le tu ai o e ami o le anga le whamasinonga. E le tu foi tangata anga sala le whapotpotonga o ea mi o tonu. A wā o sira fia I ova le ala o ea mi o tonu. A e whanu lava le ala o ea mi o le anga. Blessed is the man who walks not the counsel of the ungodly, nor stands in the path of sinners, nor sits in the seat of the scornful. But his delight is in the law of the Lord, and in his law he meditates day and night. He shall be like a tree planted by the rivers of water, that brings forth its fruit in its season, whose leaf also shall not wither, and whatever he does shall prosper. The ungodly are not so, but are like the chaff which the wind drives away. Therefore the ungodly shall not stand in the judgment, nor sinners in the congregation of the righteous. For the Lord knows the way of the righteous, but the way of the ungodly shall perish. Amen. E umal tatou sauninga, lotu le satal wai mal tatou launga. E whaumaina, I mea e tolu e whapea ona, matua I loa maonga le tatou malama iai. Ona e maua lea o le poto, o lo tatou whanga solo pea I na mata upo o le poto mai le tua. Tolu la mea, te loa e niso tatou wangalo, mo mia le whamanatu. Le mea mo mua e au na matua, manino le lei, panei le upu lea sa tala noai a le sunga le toi ina ia. Ta whea tatu whamantunga, o lo I loa. E leo le loa lo mawhauwhau. E leo le loa lau waai. Au le loa lea, peo na ta ue lo loto atu. Peo na loa e te maa loa o lona to lua. O le loa na, mena e whaitau e tuspa Ian Vamaya and Adam knew Eve. That's what knowledge means, this knowing means. It's different from knowing something that you have read. Amen? O le loa lana o te mana e te loa le lei mei e tolu. O na avere o e matangata poto. O lo loa o le atua. O lo loa o le atua o ia o le amatanga, o ia o le ngataanga, o ia le na whaia mea uma, o le pule siri ese mea uma. O ia o lo whapea na ia tau aveina le lalolangi mea uma. O ia o le tupu, o ia o le ami o tonu. Pa mai le tala tuspa ia, righteousness and justice is the foundation of his throne. O le ami o tonu, ma le whamasinonga tonu, o le whavae lea o lono nofu ari. Ia manisi a mea.
Rona lua, e auna e loa oe. Amene, oe mao. Ta ua na whaia le tua o ta ua o tangata leanga ma tangata angasala. Ma fua mai lua I tangata ia atamu ma eva. Le aise ka whana nau mai le rangi nei e whana nau ma le angasala e ola ma le angasala. Iai le mana o ngā sili tu tonu o tātou. Tātou te mo mia te whaola. You need to have that understanding and knowledge about yourself. You were not born righteous. Te rei whanau mai ma se tonu. Te rei whanau mai ma se lei. Pe te saura a inga tupu, pe te saura a inga tau aloa, pe te saura a inga arisonga I miki, ka kua mai uma. O tātou o tangata leanga, le aise awanoa. I luma o le atua. Le aise awanoa. Lona tolu. O le afionga le atua. O le tuspa ia po le afionga le atua. O le tulafono le atua. It's the law of God. Ma tala al fai Salamo wa fa mausali ina le langi le upu le atua. The word of God has settled in heaven. E le ma fai ona toi le liu, e le ma fai ona toi suia, mai le amatanga e o le ngā taanga, mai le au ngā tupuranga, I le au ngā tupuranga. I le au ngā tupuranga. Tasi ale afionga ale atua, tasi le tulafono ale atua. Amen. Mea la ia e ao na matua mausali le finangalo ma le loa le tangata tapuat. Wa mai o le poto, le savali, I le matau, I le atua. Wisdom is living in the fear of the Lord. Le atua pa ia. Living is how you conduct your life. E tusa ai ma le afionga le atua. O I o lo tatia ai le lui tau tele lo whawhiangai mai tātou. O le lui tau tele lea ono le tele o tātou e ola ina le soifua ma le ola e le whatau tus pa ia ai whatau le lalurangi le nei ma o onga le lalurangi le nei. Amene. O le mea lana e tele aile au popoto le lalurangi ai se ao na maua tangata popoto I le atua. Hallelujah. Tai au la nei la tātou. Tala noa, o Salamo mua e whaingoa le au poto le Salamo le poto. Psalm 1 is explained by the scholars as a psalm of wisdom. A e fia poto rei le atua, whai tau le Salamo mua. Re ngata e whai tau e malamalama ai, e so I fua ai ma e ola ai, ma e murmuri ai, o nā vea o leo e matangata poto I le atua. Amene. Hallelujah. Peirana o tau whamatala ina, o Salamo o pese, o Salamo o solo, tele o Salamo o sa tusia e tawitsa. Mai manatu o le au popoto, mai matuni luteru o Salamo, ai ai e te iloa ai, e le fatu o le tangata tapua. Martin Luther said in the Psalms, we look into the heart of every saint. Ai whaitau e te iloa atu, roto o e tapua I le tua. Mai le si whai a onga, Ioane Calavini, in the Psalms, we look into a mirror and see our own heart. A tātou whaitau, tātou te waai o le Salamo pe o te whaata, a whaitau wai pe o rei te whaitau no roto.
E se amene le mea. Se whaia onga la tamai, a modern commentator said, every psalm seems to have my name and address on it. Na rama o te whaitaua e pei e eiro i ngoa, moro tu atusi i lunga o Salamo. O mam rama le winga o tala le whai atu. Pei whamatala e Salamo, le lo tangata mo lo tangata. That's how these men of God describes the book of Psalms. Amen. It is the most human part of the Old Testament, which everyone can readily identify. O vaenga, whatangata lea o vapeona aliali eile soifua mo le olo tangata i le whenga inga tuai. E ma whai ona e malamalama ai, e ma whai ona o malamalama ai. Amataina la ia le tusi Salamo, le Salamo le poto. Le whamatalaina o le olaina o le olanga. Whamatalaina, how the contact of life. Mena e waile li poti a le whaia onga I tamaiti e ia le kolong ngai ka o le contact. E whamala ia le good, average, poor. Amene. O inga sauro wakali e pe o oele leanga, poor. A sauro wakali e feololo, average. A sauro wakali e poko e ola, good. Amene. Contact. How you live your life. O le ola ina o le olanga. E whaitau le fionga pa ia le atua o le whamtalanga o le poto I tu tonu le fionga le atua e lua mea. O le ola ina o le olanga. Malo mana malama e whetena inga o le olanga. There are two things. The expression of wisdom in the Bible is concerned primarily with two ways. In lua mea, o le ola ina o le olanga, and the contradiction of life. Aisea, o vaenga lona lua lea, o lo le manamanama lea le olanga nei tatu te olai. Ona iai mea te nanau ia te le maua. Iai mea te manatu e sao, I say, amene. E ira contradiction, whetena inga. Tonu la fionga le tua, ese le manino ai. La tatu whaitau la tai au nei ma tatu roa ai me ka o contradiction of life. E lua awala e sava vali ai e pe on tatu whaitau Salamo. There are two ways in which we walk. Wa, tumai o ala o le ami o le anga, ma le ala o le ami o tonu. The ways of wicked and the way of the righteous. Amene. Amene. Ia so I fua ma e ola ma whamanatu ma e loa e alu le whare le aso le nei e loa e lua awala. E si sila iai le atua. O le ala o le ami o le anga, ma le ala o le ami o atua. Le se o ngā tonu. Two ways. E manino, I ala na e lua le fionga le tua mai lava le amatanga e o ngā taanga. Ave tu la fono ia Israelu, a whaire mea lea, manuia, a le whaia, malaya, two ways. Whaia Solomona, manuia me mea uma, if you walk, a sa vali e tu sa maa wa fionga,
e le misi no whali nei tangata mai rau ainga. Ai e le savali ma le usta. Amen. Lua ala. Pa e ulu launga Yesu Keriso. Ina o launga ne maunga e lua ala. Ma i eile wala te le lava e lau tele. Ai to tele tangata e o ai. A wala le iu i le malaia. E iei ma le ala vai titi. E ngā wā. E le to tele tangata e o ai. Ai au le wala le e o le ola e whaavavau. Amen. Two ways. Le foi lewa tatu o mai salamo mua e lua ala. The ways of the wicked and the ways of the righteous. Hallelujah. O le nanau o le salamo o le pocho. Por salamo mua. Ina ia whapea ona ta vali le awala. E tonu masao I luma o le atua. O mai o le ala tonu, e le mo e nonofo, e le mo e sa vali, po e tutu. Ma tangata e whaia le ami o le anga. Amene. Amene. Blessed is the man who walks not in the counsel of the ungodly, nor stands in the path of sinners, nor sits in the seat of the scornful. Amu ia tangata le savali le filifiringa e ami o le anga, e le tu foi o ia le alo e anga sala, e le novo foi no fo e ta wemu, tolu mea. Savali, tu, manofo. Amen. Alua sa vali masesi, e te awa o ina se mea mai tangata te lua sa vali fatas. Ta. If you walk with somebody, surely you will pick something up from the one you walk with. If you stand around with them, the relationship is getting deeper. Ai lua tutu ma lua tatananoa, pa wau no roto mafutanga. E nofo roi lalo mai lato, you become friends. Hallelujah. Hallelujah. Alua savavali masesi, you will learn something from the one you walk with. Te awa oina se mea. Te whalongolongo yang na tala na e awa oina mai leo se mea mai leo te lua savavali fatas. Alua tu ma lua talanoa wa amata ona mafana na mafutanga. Te lua no nofo roi lalo wa vea o lua ma wo. Amene. Amene. Pa mai ala tala al tuspa ia. Amu ia le e le savali. E le tu. E le no for. The blessedness of wisdom, we must not walk, stand, or sit in the way of sinners. I say, wa o le te lua tutu, o le te lua savavali, o le te lua no nofo I lalo, e avea ma afianga o lo o langa. A o la ina lo soi fua le la rangi le nei. And that's exactly the reality in life today. Amene. Le tatou te whaafonga whaalongolongo I upu ia pe pesi ai le la rangi a maise. Folo tatou watu nu lo sio manga.
low environment, low sio manga, o lea low sio manga. Oi tangata nā tau te sāwawari. Oi tangata nā te whaalongolongo iai. Oi tangata nā tau te tutu whatas. Amene. Oi a wō nā tau te whaimalanga whatas. O tangata nā e influencinga oi. Amene. Ke lele a fianga oi. Pe a whapea tau se ia tangata tau te tutum, no nofo ma sāwawari whatas. Aleluia. Aleluia. Ma sarina tātou pepese, ma sarina sii. Leise so i tātou e rei loa whai upo tuspa ia a wōr ngā oi ma le ngā oi e unga. Oi unga oi, ioi. We know that. Kako ke memorizing, but deeper it's the reality. I say, whalongo pēa. E pēa ala filosofia leo, ta tere leo, a vea mata iala, i le lalorangi, nei vai teimi wofo i tono seo tātou watunu. Ai, whaia le pepelo, wha pepelo, ma e tau tala pēa le pepelo, e vea ma pepelo. Amene. Huh? When you lie and keep on lying, before you know it, lie becomes the truth. Hallelujah. If you poto lai le tua o mea ia, i le ola ina o lo soifua ma lo wola. Your environment will affect you. O le sio manga e a whiaina lo la lolangi. Ie te lofo i re whaingatale mea. Tātou umai eia tā whai eia tātou whanau tā whawhai lere mai o la iti. Amene. I koe sasagul ka mi kiki parau vale a ngā o au mai ka mi kiki a o el parau vale o la kiki. Aia. Ai sia, langa e ola ifo o lima ia, o mata ia, o le leo a lea. E langona pe nofo, pe ta oto, pe tū ta mai titi. O mea ia le whauai. Rape nā fwoi la tātou soifua whale anganga. Soifua whale anganga peia o le pepe. Amene. Pauinga ina e paulo pe o le pepe whanga susu mua mua. O le whaile o lau whiriwhiringa. I le savalinga ina ia vea oe mātali i mā whine o le atua. Pei ala un tātou pepese ai ma o ina tātou e kare sia lea sama lea sa. E ese le ainga o le atua, ese le ainga o le lalulangi, ese le malo o le atua, ese le malo o le lalulangi. A ea. E i ka tau ana ei se senga o le kare sia le atua ma le lalulangi. E le te tau na tutusa. E le tau na tutusa le ngangana, e le tau na tutusa manatu, e le tau na tutusa le vaai. Amene. E le tau na tutusa te tununga. Ia o lau whamasinonga, o le au lui tau tere lea isa, e oa i lotua e tu tusa me uma. Tusa me uma. O telefoi la o onga e o ina i tātou. Aisa, wāsani tātou i le lalurangi. O nei muri ai, whātale le, ma le a vera fionga le tua ma upu e o ina ai leo la ina o leo langa. Ai wa o ina leo la ina o leo langa mai le poto le lalurangi. Le rato e tong whai atu tuspo ia. Wa mawaa le poto le lalurangi ma filosofia le lalurangi nei. Ma le whaakemo kalasi ko Kongo ma whau tangata ola. And that's why we are struggling with our Christian walk. Hallelujah. No tau whaile a mai a manatu lalangi whai eile kare sia le tua. Le ma whai, o na tupu me lea. Menan whai le tua ia mose, whapopoko Israelu. Ngā saurere lau akua,
piki mai ko inga, e ko inga popoko, e ko inga le lei, e ko inga, la ko kei loa la langi manga o onga, ko inga iai le nganga o le tuana i tonu ia oe. E lau kango e ave esa, mai le nganga o le tuana ia oe ave kuirunga ko inga ia, isa, inga ia kasi ko loko, e ka inga o Israel. That's how the kingdom of God is operate. That's how the kingdom of God should be orchestrated. Hallelujah. Salamo il poto. E ui na whatau roto, e ui na tatou lo uma, ai o le tolu lea le aise so kako e le pa uai. Aia? Ai maise le vai keimi ngai e sau roa se mau ai sau mea wavenga i ngalue lo ulu. Sau roa se whako singa e wavenga mau ai se mea wavea e ngalo ia oe. O oe o le atalii o le atua. Pai mai le tala tuspa ia e malaia le tangata e tuuro na whatua tua le tangata. Ai manuia le tangata e tuuro na whatua tua i le atua. Mea ngā le ma, e whalala mai lo le mea, whalala mai le mea. O, uma lea uma tua ia. Aolo iai le oti tu atua me uma. Mea nana te ofo ia i tangata e keusiano, o le ai, o le nganga, o le tua e whamasino. Le mea tonu man mea sao e tusa ma le fionga le tua. E sa vali tatou pe o pulenga la lang, e sa vali e pe o pulenga le fionga le tua. Upu le ola. Amen. Upu lana e tolu. Ma ia nau o ia le tula fono i ova e ma fau o ia le tula fono. I le awa atoa ma le pō. Me ia fau ai le sio manga. O me ia fau ai le tangata lea, le ola ina o le olanga, o le tula fono i ova. E le tula fono o tangata. Amene. Amene. Tula fono i ova wai. Ai whaia le mea mua lea nau whaia tuai. E te loa lea tua. You are secured. I ke le koe popole se mea kasi. When you have that deep relationship with God, have the understanding and knowledge of who God is. Ke le koe fefe, ke le koe para ai, ke le koe, e le koe malu e lue lo fatu apo, wa mea o mai. E te mausa lilo ta ofi malo i loa, o lo soi fua le atua. E iai le mana e sili atu i mea uma. E iai le whamasinonga e sili atu i mea uma. Amene. Kako o maira le part sili le no na lua, the second way. The expression of wisdom throughout the Bible goes in two ways. How we conduct our lives. Le ola ina o le soifua ma le ola whale atua. Ma lo wora le rangi o lo ve iei fete na inga contradictions. E isi teimi ua e manatu ai, ma eva ai atu ai, isi wa tele ala tau mea e a mio leanga atu ilo oe. A ea? E isi teimi wa e pei ke whaasea ai o lea ke ko anga le loku, o lea ke ko anga e whai mea uma le atua, ai ke wa ai a kuara e whewa e mai le au le loku, ma le e au le a meo atua i mea le lei, ma mai o la tau whale ma mea uma. Ah, that's the reality. Ia e poto i le atua. Lo mai salamo le poto.
e le whapena e a mi o leanga. Amene? Aia. Mai e pei e a mi o leanga o a puti o seito i lato. E le lea le matangi. O le mea lea e le tutu ai o e a mi o leanga e le whamasinonga e le tutu foi tangata angasala e le whapotonga e a mi o tonu. A wawa sila fia i ova le ala o e a mi o tonu. E whano lava le ala o e a mi o leanga. A e a mi o tonu i rumo le tua, e poto i rumo le tua, e te iloa o le tua, mai wavau e o le whavavau e le liliu. E tātou te tā alo uma wa umana tū mata manga e le tua le i unga o mea uma. E ora lau soifua e te ola ina e peo au whirwhiringa lau soifua wa umana tū mata manga e le tua ala. Ala i ule manuia ma ala i ule malaia. Amene. Amene. E mo mia e oe ma au na potolo ma faufau. Awane i tō sinango fie, awane i valea lo ma faufau. Awane i te ia e o mata ma o te linga lo soifua ma lo le tua. Ona wa uma ona whata atia e le tua me uma. Ia awa pia fo i tātou e marorosi ma faufau lava le world, le history, le world history sa awa pia ona e. O te tauna ieisi tau tinonga. Le ai se tangata. O whaava vau o te tupu tau ta ua. Te tai mararos. Na tutu mai. Le ai se o whaava vau. Umana tu mata manga i ai a le teimi o le tangata ia. Amene. Amene. Le ai se toa tau ta ua. Le ai se tai ma tau tia. Le ai sesi e o whaavavau. Eisia, ranga e pure au ao le tua lana lalorangi. E le ai sesi e tu atu rumo na matautia o le tua soifua. Me lana e tauna poto ai tangata i le tua mana i loa. O ame te vai ai, o ame te langona i o te linga. O atala e fai mai, o ame e fatino. Ia mauro rotu. O le atua e sisiriese. O ia e ona mea uma. E iai le teimi o mea uma. Amene. E manuia le a mi o tono. A e whano le a mi o leanga. Two ways. Wider is the road that leads, and many travels on it, but leads to damnation. Narrow is the road, and few travel on it, but leads to eternity. Contradiction of life. Hallelujah. I feel malama le lau. Pai tau atua le contradiction. Ia. E a whapea te fia i loa atili, na elu le fale. Ia wa bewa fia moe o mai mo forte me fai tawai. Ai fia i loa mai malama. Ngai fai kaule o Salamo fitu tolu. Let me read it. Salamo fitu tolu. Mai le whauru talaina le autostala o le Salamo e fitu tolu. O le manuia o ea mi o le anga le o langa nei. Malola atou malaia amuri. E moni lava e anga le lei mai le atua ia Israelu. O e wa mama o latou lotu. Awa unei. E toi ina pa peva uwae. E toe lava ina se o vai. A wawa o ma taua i e valea. Na ova ai ne manuia o e wa mi o leanga. A wai le aini o latou pupuanga e o le oti. A ua puputa pea o latou tino. Amene. E le o pupuka la kamaia.
E le o ia te ila tau pua ngā whaatangata ola. E le pe sia fo ila tau patasi maisi tangata. O le mea lea wa soa ai ila tau le wha maulunga. O le sa wawa whai ma ofu. La tau te ofu ai. Ia, ngā ua pengi lulu o la tau mata. La tau te whaasila i manatu o le loto. Whaasili manatu o le loto. O la tau tau emu ma ua tau tala leanga i le sawa. O la tau tala wha mawalunga. Wa upu vale o la tau ngutu le langi. O wheo ai foi o la tau lau whaiva le lalolangi. O le mea le foi mai ai le lona nuu i nei. Wha inu mia foi i la tau le vai e tele. E whaapea la tau pe whape wheo na sila fia le atua. Pe sila fia ea e le sili esi. Pa uta o la tau nei o ea mi o le anga. E ua manuia le o langa nei. E whaatele ina o la tau o loa. E moni lava. Ua o wha mafua. Wha mafua ina lo lotu. Ma o whano lima ina ua o le sala. Ai whai fua lava. Ua teia lava au le aso. Le aso whai soo. Ua awa ina fo iau i tai au ma lava. A whai o te whapea ane. O te tau watu whapea. Whapea na whauta. Ona o whao le ole lea i le tapua inga lau whanau. Oi, ono. Whao le ole lea, sorry, my glass is not very clear. Whao le ole lea le tupulanga a lau whanau. Spuru ono. Na o mawhau whaulava au. Ia o i loa le nei mea. O le mea whati ngā lava lea i lo manatu. Wa o le aso, wa o walu atu ai i le malu o le atua. No o i loa ai lea, o lo la tau i unga. Moni lava. Na atu i la tau i mea mase se. E whapa uina atu i la tau i mea whatafuna ina. Awe, o whafua sei o na whatafuna ina i la tau. O whano i la tau. O whao mo tia lava ona o mea matau tia. E pei o le miti ina o tulai te tasi. E whapea foi oe le ali i lo mo lei fua. E te tau whatau wa ina lo lato wata. A wana tinga aina ai lo lotu. Na tui ai foi lo manatu. Wau foi. Na whai au ma vale. Ma le lei loa. Wa vea au i o luma e tusa. Ma le vanu ai wha. Au au, e lea uno na ta whatasi ma oe. Na e tau whina lo lima tau ma tau. E te tai a te au i lau pule. Ai muri ane e te talia mai au le manuia. O ai ea se wa i a te au le langi. E le ai foi se tasi le lalo langi o te fia i ai na oe. E vai lo tino mo lo loto. A o le atua, o le papa ia o lo loto, ma lo tofi e whaavavau. A wafa auta e whanu lava o e wha ma mau ma oe. E te whao mo tia i lato uma lava. O e o ese, ia te oe e whaita angai. A au nei, o te whaalata atu i le atua, o te le lei ai. O whaia le rio i ova ma o malu. Ina ia o tau ina atu o au ngā luenga uma. Hallelujah. A tonu e le leila o whaitau ina. But read that Psalms and see yourself. Then you will see what I mean by the contradiction of life. Iai teimi te vai atu ai pei wa siri atu na manuia o tangata o le lalolangi nei. Ai le isa o mea o maua. Amene. Ia te oe le poto mai le atua. Ia te oe le poto le atua.
E te iloa i o le ola whaamalia ina ma le ola saunga le mu. E le ao lea le atua. Po le ale tele o mea, po le ale tele o le oa. E le lava tupe e wha tau ina ai le whaamalia ina. Life fulfillment can never be bought with wealth. Hallelujah. That's why they dig more and they even dig some more, and because life never fulfills. If you have the wisdom of God, life fulfillment comes from God. O le iai o le atua ia te oe, o le whaamalia ina na o le soifua ma le ola le langi le nei. Amene, aisea, a wā o ia o le ola, o ia e mali ai o tātou loto i so se mea. Ala o le poto. E ala o le poto, e ala o le evalea. Ala o le ami o le anga, ma le ala o le ami o tono. Amene. Le ala va tele, ma le ala va iti. Lua ala. Tātou e kalesia. Le salamo o le poto e ao ina i tātou. I lau tū, i lau savali, ma lau nofo. Amene. Amene. Ia e loa tū o le poto, savali o le poto, ma le nofo o le poto. Pamanu ia le atua ia te oe nei kāna. Tātou tūla.